أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Witajcie na lekcji 40. Będziemy dziś mówić o znaku, który już znacie. Omawiałam go na lekcji pierwszej, a jest nim sukun. Przypomnę Wam szybciutko, że sukun wygląda jak kółeczko albo łezka i występuje nad literą. Upraszczając, można powiedzieć, że sukun zatrzymuje nam początkowy dźwięk litery, czyli jeśli mamy literę T, to otrzymamy T. Jeśli mamy literę Z, to otrzymamy Z. Jeśli mamy literę Kaf, to otrzymamy K. I będzie tak się działo ze wszystkimi literami, poza pewnymi wyjątkami i o tych wyjątkach dziś Wam opowiem. Zaczniemy jednak od litery alif i litery hamza. Pamiętacie, co mówiłam o tych literach na drugiej lekcji? Ano, mówiłam, że nie spotkacie litery alif z sukun dającej nam dźwięk, ale hamza z sukun już da nam dźwięk i porównywałam go do dźwięku zaciskającego się gardła. No dobrze, przejdźmy teraz do tych szczególnych 5 liter, gwiazd naszej dzisiejszej lekcji, a do tych liter należą ba, dżim, dal, to i litera kof. Często podawane są one w takiej oto kolejności jak tutaj, ułożone w wyraz qudbujad, by ułatwić ich zapamiętanie. Mają one specyficzną cechę. Nazywa się ona qalqala. Określana jest jako echo lub uderzenie podkreślające daną literę. Dlaczego akurat te litery? Ano dlatego, że gdyby nie qalqala, to ciężko byłoby nam usłyszeć tą literę z sukun lub wymówienie jej sprawiałoby trudności. Dlatego literę ba z sukun będziemy czytać jako b. Dżim z sukun przeczytamy jako dż. Dal z sukun to d. To z sukun to to. Kof z sukun to ko. Gdyby nie qalqala, to ten oto zapis byśmy czytali jako ab, ab, ab. I gdybyście mnie nie widzieli, to trudno byłoby Wam stwierdzić, jaką literę powiedziałam, jaką literę wypowiedziałam. Qalqala sprawi, że odczytamy ten napis jako ab, ab. I już z łatwością usłyszycie, że jest tam litera ba. To samo będzie się działo z pozostałymi 4 literami, czyli kolejno otrzymalibyśmy adż, ad, ato, ako. Prześledzimy sobie zaraz cały alfabet właśnie w takiej formie, gdzie będziemy mieć alif z fatchą i obok kolejne litery z sukun, ale zanim do tego przejdziemy, wspomnę jeszcze o jednej rzeczy dotyczącej qalqala. Ma ona też jakby swoją siłę. Słaba jest, jeśli dana litera z sukun występuje w środku wyrazu lub w środku wersetu. Silna jest, jeśli występuje ona na końcu wyrazu, na którym się zatrzymamy. I najsilniejsza jest, jeśli dana litera ma szaddę. Ale co to jest szadda? Powiem Wam już wkrótce, insza Allah. No dobrze, zatem odczytajmy sobie wszystkie litery z sukun poprzedzone literą alif z fathą.
Czyli mamy kolejno a, aby, at, af, adź, ach, ad, av, ar, az, as, aż, ad, ato, av, a, ar, af, ako, ak, al, am, an, au, aj, Przechodzimy do części drugiej dzisiejszej lekcji, do czytania wyrazów, zatem powtarzajcie za mną. An, am, bal, lan, man, kam, if, min, in, kul, qul, Zwróćcie uwagę na różnicę między tymi dwoma wyrazami. Pierwszy to kul, a drugi qul. Kul, qul. Kul, qul. Qum, qum. Sal, qi', kun, hab, khuz, iz, fahal, lahum, lakum, bi'sa. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj hamza,
sukun, czyli mamy to takie ściśnięcie gardła. Bi'sa, bi'sa. Ni'ma, ni'ma, ni'ma. قادحا قادحا قادحا. I zauważcie, że mamy tutaj sukun w środku wyrazu, więc musimy troszeczkę się zatrzymać. Tak jak pamiętacie na lekcji tłumaczyłam z wyrazem trampolina, to tak samo tutaj zatrzymujemy się na tej literce dal. Oczywiście nie robimy tutaj takiej długiej przerwy i robimy ją krótszą. قادحا قادحا قادحا. أجر. I tu znowu to samo. Pozwalamy temu sukunowi zatrzymać nasz dźwięk i dopiero dalej kontynuujemy. Ajron, ajron, ajron. Asrofa, asrofa, asrofa. Yamshi, yamshi, yamshi. يؤمن يؤمن يؤمن. ألقت ألقت ألقت. أمهل أمهل أمهل. يعظم يعظم يعظم. قلتم قلتم قلتم. يضرب يضرب يضرب. زلتم زلتم زلتم. يغفر يغفر يغفر. يجعل يجعل يجعل. أنعمت أنعمت. I teraz uwaga, to jest ważne słowo pojawiające się w suratul Fatiha i zauważcie, że nie mówimy an'amta, tylko an'amta an'amta. Nie mówimy anamta szybciutko, tylko mamy nasze sukuny i musimy się na nich chwileczkę zatrzymać. Więc wypowiadamy an-am-ta, an-am-ta, an-am-ta. Mazghobatin, mazghobatin, mazghobatin. Tadlilin, tadlilin. I uwaga, co tutaj się dzieje? Mamy literkę lam z kasrą, a za nią mamy literkę ja z sukun. Więc mamy tutaj przedłużone li. Zatem mamy tadlilin, tadlilin, tadlilin. ملقون ملقون ملقون. مشهود مشهود مشهود. خلقنا خلقنا خلقنا. يهديكم يهديكم يهديكم. مستمع مستمع مستمع. تعلمون تعلمون تعلمون. سلسبيلا سلسبيلا سلسبيلا. يستطيعون يستطيعون
يستطيعون ذوق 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 قط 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 طوب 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 ليج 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 عد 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 مقطوعة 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 أطعمهم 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 مبثوثة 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 أخرجني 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 يدخلكم يدخلكم يدخلكم. I przeczytajmy jeszcze raz wszystkie te wyrazy od początku. An, am, bal, lan, man, kam, if, min, in, kul, قل قم سل قع كن هب خذ عظ فهل لهم لكم بئس نعم قادحا أجر أسرف يمشي يؤمن القت أمهل يعظم قلتم يضرب زلتم يغفر يجعل أنعمت مسغبة تضليل ملقون مشهود خلقنا يهديكم مستمع تعلمون سلسبيلا يستطيعون ذوق قط طوب لج عد مقطوعة أطعمهم مبثوثة أخرجني يدخلكم. I czas na wasze ćwiczenie. Spróbujcie odczytać samodzielnie oto te wyrazy.
I kochani, kończymy na tym dzisiejszą lekcję. Zobaczymy się już wkrótce, insza Allah. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.